Mejuah-juah man bandu kekelengen Tuhan, pecinta Sermon Retreat Center GBKP, terkhusus sermon perpulungen jabu-jabu guna minggu enda. Kami i bas tim Retreat Center GBKP reh kam mulihi ndahi kam lako mereken piga-piga cataten si banci nambahi referensindu i bas mabai perpulungen jabu-jabu, man kam serayan Tuhan, bage pe man kam kekelengen kami jemaat GBKP si rumahndu ipake jadi ingan pulung minggu enda. Gia mungkin pulungta secara online denga, la menjadi soal, isikapken kami catatan enda man bandu. Mari sibuka Pustaka Si Badianta, si ibuat i bas Kuan-kuanen 23 ayat 19 seh 21. Kuan-kuanen 23 ayat 19 seh 21, bagenda nina katana, "Dengkehkenlah, o anakku, jadilah pentar, megermetlah nandangi perdalanen geluhndu. Ola pertemani kalak pemabuk dingen kalak merangap. Janah jadi kalak musil me, sabap jadi kalak musil me ia. Adi medem saja pendahinndu, nandangi lanai bo kam ergonje." Seh i jenda katana. Kekelengen Tuhan, ope si masuki nats perpulungen jabu-jabunta, penting akap kami lako mereken lebe latar belakang nats enda man bandu kerina. Si pemena, padan si dekah terbagi ku bas telu bagin. Hukum, kitab nabi-nabi, ras tulisen-tulisen. Janah Kuan-kuanen, e me bahanta bas wari enda, Amsal, ia termasuk ku bas bagin si peteluken ndai, e me tulisen-tulisen. Jadi, kai-kai saja kitab si termasuk ku bas tulisen-tulisen, antara lain, e me Job, ntah pe kitab Ayub, Masmur, Kuan-kuanen, bage pe Pengerana. Jadi ia sada kelompok si e kerina, termasuk ku bas kitab tulisen-tulisen. Si peduaken, janah Israel kuno nandai telu kelompok serayan Tuhan si biasa rusur ipeseh man banta dua, e me imam ras nabi. Tapi situhuna lit telu, selain imam-imam bage pe nabi-nabi, lit si peteluken e me tua-tua. Tua-tua enda, i bas istilah si genduari enda pemikir, ntah pe cendekiawan. Ia filsuf, bagelah, kalak pentar, kalak si bijak, kalak si ibere bana hikmat guna mbages rukur, ia kalak si tugasna mereken nasihat-nasihat. Jadi, tua-tua enda ia mpepulung petuah-petuah. Jadi, adi lit umpamana masalah-masalah, man bana kalak reh. Jadi, tua-tua kalak Israel enda biasana kundul ia i bas gerbang-gerbang kota. Tugasna je berdiskusi bage rukur ngerana memecahken persoalan, janah adi lit masyarakat si la terdungina persoalanna, idahi masyarakat enda me tua-tua ndai. Jadi, tulisen ntah pe pokok-pokok pikiren tua-tua enda me si ipepulung janah imasukken ku bas kitab Kuan-kuanen enda. Si peteluken, kitab Kuan-kuanen enda e me ulih perukuren tua-tua si isina e me ajaren-ajaren ntah pe nasihat-nasihat ilahi guna ndungi persoalan masalah kegeluhen tep-tep wari, subuk secara praktis bage pe filosofis. Jadi, dah kam secara organisasi pe situhuna, kita enggo sadar kita pentingna makna tua-tua enda ntah pe cendekiawan enda, para cerdik pandai. E maka dah kam bas organisasi pe lit rusur penasihat nina. Jadi, situhuna tugas kalak enda ndai. Bas negara pe dah kam lit nge penasihat presiden pe lit, ntah pe nai rusur si begi zaman Orde Baru dah kam lit Dewan Pertimbangan Agung. Umpamana ia lebih pakar, dewan pakar. Ia adi lit persoalenta, ia si sungkun, ia enggo pengalaman, bage umpamana. Adina bas gereja, tradisi Calvin pe lit adi bas persidangan. Adi tradisi Calvin, i samping kalak si ersidang, lit je banna meja sada si ikunduli para Cerdik pandai enda doktor. Janah i ja kari lit persoalen, isungkun me dewan pakar enda ndai, isungkun me para pemikir enda ndai sumbangsihna, kai nasihatna nandangi persoalen si ialaken kita. Jadi, penting kepeken situhuna posisi para tua-tua enda i bas kegeluhen kalak Israel. Si peempatken, kata kuan-kuanen ntah pe Amsal sendiri, adi sioge bahasa Ibrani, ia igelari mashal. Jadi Amsal enda berangkat dari kata mashal, ertina e me ucapan orang-orang bijak, ntah pe perumpamaan orang-orang bijak. E kap maka bas bahasa Karo ikataken Amsal enda kuan-kuanen, perumpamaan-perumpamaan, ntah pe peribahasa berhikmat. Jadi peribahasa singkat-singkat ia, tapi mbages maknana ras praktis bagela, murah siakap ngikutisa. Si pelimaken, e maka sijumpai me mbue kal ajaran-ajaran bage pe pernyataan ringkas namun menggugah. Ringkas namun menggugah. Kata-kata tuhu si praktis. E kap adina sioge kuan-kuanen, kata-kata si tuhu kerina bas, tapi praktis, murah iinget, enggo ka murah iinget, murah ka iajarken. Bage. Tapi tetap nge ersumbulken ku bas Kata Dibata. Nah, tetap ersumbulken ku bas Kata Dibata. Jenari si nen ka berikutna i bas peenemken, ikataken, adi Daud itandai sebagai perintis tradisi ermasmur, anakna si Salomo, ia itandai sebagai perintis kata-kata hikmat. Adina Daud dagam sinen Masmur, dem ibahan Daud, ipepulung Daud kerina ende-enden si lit. Oke, kin, selain ende-enden si ia sendiri nulissa, ende-enden si itulis piga-piga kalak pe ipepulung Daud. Tapi di Salomo, ia kata-kata hikmat ipepulungna. Lang kin pe sebagai dirina pribadi, ia 3000 kuan-kuanen ihasilkenna. Ras bali bagi bapana, Salomo pe lit 1005 ende-enden segedang-gedang geluhna ipepulungna. Janah la saja ende-enden ras kuan-kuanen si lit bas ia, kerina kuan-kuanen si lit bas tua-tua kuta ndai, petuah-petuah kebenaren tua-tua kuta ndai, bage pe nini-nini kalak Israel, ipepulung Salomo kerina. Bage. Janah ipercaya para penafsir maka i bas jaman Raja Hiskia nge kedungenna petuah-petuah si ipepulung ndai ibukuken. Iban jadi berbentuk gulungen-gulungen. Jadi, Raja Hiskia si teh ras-ras enda raja si mbiar man Dibata. Maka idahna kerina petuah-petuah para tua-tua ndai kerina, filsuf-filsuf kalak Israel ndai, penting ngajarken bangsa ndalani persoalen, e maka kerina ndai ipepulungna. Gelah jadi warisen man generasi berikutna. Jenari mari siperdiateken bagin berikutna, si pepituken, tujun engkai maka kitab Kuan-kuanen enda itulis, enda situhuna mulia kal adi sinen i bas Pustaka Si Badia. Si pemena adi sioge Kuan-kuanen 1 ayat 2 seh 3, maka nina tujun kitab Kuan-kuanen enda e me mereken kepentaren ras pengertin guna perbahanen si mehuli, ngelakoken kebenaren, keadilen, ras kejujuren. Jadi enda situhuna tujuan. Jadi enda pengajaren-pengajaren man generasi berikutna. Si pewaluhken, ngajarken man kalak si lenga erpengalamen gelah jadi kalak si pentar ntah pe bijak. Sabap kam tua-tua enggo melala sirapanna nina istilah kalak Karo me bage, adi tua-tua enggo melala idahna kegeluhen enda, janah gelah jatuh bangun pe enggo nanamina, jadi gelah ola anak-anak si genduari pe kari nanamina ka bagi si nanami tua-tua enda, e maka ituliskenna pengalamen e, ituliskenna pengajaren-pengajaren e, gelah kalak si nguda denga pagi pentar i bas ngalaken kegeluhenna. Si pesiwahken, anak si nguda denga banci ndatken pemeteh ras kepentaren, enda isioge bas pasal 1 ayat 5 seh 6. Pesepuluhken, landasen guna nggeluh benar. Jadi tujun penulisen kitab Kuan-kuanen enda, landasen guna nggeluh benar ras pentar, menurut kuan-kuanen alu jelas e me mbiar man Tuhan. Enda pasal 1 ayat 7. Kai pe kerina buena tulisen-tulisen kuan-kuanen e, kerina berakar ku bas sada hal, e me mbiar man Tuhan. Alu bage maka kalak ikataken pentar, labo ban buena pemetehna, tapi ban ia erkemalangen man Tuhan. Ya, jadi enda kesimpulen. Enda pe berlaku denga bas paksa enda, labo ban buena buku enggo ogendu maka kataken kam pentar, ntah buena pemeteh si ikuasaindu, ntah belangna kuta enggo dahindu, ngatakenca kam pentar, lang, tapi mbiar man Tuhan. Enda kerina alasna, enda kerina palasna. Janah enda enggo sibahas kuakap i bas sermon-sermonta sebelumna, maka mbiar man Tuhan ningen e, labo mbiar dalam pengertian mbiar alu erti jumpa kita nista kiam, labo e, tapi mbiar si nimaksudken i bas Pustaka Si Badia e me erkemalangen man Tuhan. Mbiar alu pengertian patuh man Tuhan. Nah, enda me ia. Jadi enda kekelengen Tuhan, jadi sada kritiken kangkok man banta pe kalak Karo enda. Kita pe seh kal nge buena pepatah-pepatah bijak arah tua-tua me bage kin, tapi la sicatatken. Kita tradisi lisan si ban, la tradisi tulisen e, maka dungna sebagian besar bene. Tapi kalak Jahudi enda ituliskenna. Seh maka kita pe gundari enggo banci ngogesa ras ndatken manfaatna. Baik, senina ras turang, masuk kita gundari ku pokok-pokok penting nats si man pesehen bas perpulungen jabu-jabunta. Si pemena lebe benaken kami alu ayat 19. I jenda lit piga-piga perbedaan terjemahen si penting ka nge enda sirenungken. Nina i bas ayat 19, pakena kata dengkehkenlah. Imulai alu kata dengkehkenlah. I bas bahasa Indonesia, dengarkanlah. Situhuna dengkehkenlah ras dengarkanlah enda seri tapi lang. Seri tapi lang. Dengkehken lebih mendalam asa dengarkan. Sementara isioge bas bahasa asli, tentu enda si lebih tepat me bage bahasa Ibrani, pakena kata sama. Enda i bas bahasa Inggris ertina hear, listen to, obey. Jadi la hanya begiken, ntah dengkehken, tapi patuhi. Jadi lebih mendalam ia. Alu kata si deban, la terjeng ibegiken saja, maka dengkehken pake bahasa Karo bas Pustaka Si Badia lebih tepat asangken dengarkan. Sabap dengarken banci saja cuping ngenca, tapi dengkehken biasana masuk ku bas pusuh, adi dengkehken. Jadi perenungen adi pake kata dengkehken. Si lebih penting i jenda ipake bas bahasa asli enda, patuhi ntah pe dalanken, ula terjeng begiken saja. Sabap kam adi megi-megi melala kal kalak beluh adi megi-megi, tapi dalankenca. Jadi enca ibegi, renungken, dalanken, patuhi. Ya, bage kira-kira enda maknana. Jenari si peduaken, kai ka siidah bas ayat 19 enda, jadilah pentar. Pentar bas bahasa Karo, labo pintar bas bahasa Indonesia, tapi pentar bas bahasa Karo, bijak bas bahasa Indonesia. Terjemahen kata pentar, jadilah pentar enda, adi sinin bahasa aslina bas bahasa Ibrani, ipake kata hakam, ntah pe hokma. Adi hakam, bijak, hokma, kebijaksanaan. Arah kata hokma enda me reh bahasa Indonesia, mungkin enda pengaruhna ka ku bahasa Arab mungkin enda, hikmat. Hikmat. Hokma, hikmat. I bas bahasa Inggrisna, be wise, act wisely, nina. Jadi maknana harus jadi ketertarikan utamanta guna ngelakoken kebijaksanaan enda, enggo jadi landasan moralta. Jadi bijak enda enggo pondasina bas, oke. Jadilah pentar, bijak enggo bas. Jenari peteluken, selanjutna i bas ayat 19 ndai katakenna, "Megermetlah nandangi perdalanen geluhndu." Enda bahasa Karo, "Megermetlah nandangi perdalanen geluhndu." Adi sioge i bas bahasa asli, kira-kira nina, adi siterjemahken, "Jagalah pusuhndu i bas jalur si benar, tapi tepat." Bahasa Karo megermet pakena, megermet. Tapi adina terjemahan aslina, "Jagalah pusuhndu i bas jalur si benar, ntah pe tepat." Jadi analogikenna, tempa-tempa bas pusuhta enda mbue jalur. Bas pusuhta enda mbue dalan. Memang bage kin i bas pusuhta bage, mbue jalur, mbue dalan. E maka kita harus megermet milih dalan si apai si man dalanen. Jadi salah-salah kita kari i bas milih dalan, banci kita papak. Bage pe, banci si salah jalan, bage kira-kira. Makana megermet, kai pe nina bas pusuhta enda sora, ula mis kal dalani, tapi pilih bage dalan si apai. Bage, salah pusuh enda kerina mungkin. Lit persoalenta, lit perubatenta, lit sada dalin, pilih dalin rubat. Lit sada dalin pilih ngalemi. Apai si pilih bage. Jadi, i je megermet kita. Si peempatken, ayat 20. Nina bas ayat 20, "Ola pertemani kalak pemabuk dingen kalak merangap." Di sini bahasa Indonesia, "Janganlah engkau ada di antara peminum anggur dan pelahap daging." Peminum anggur i bas bahasa aslina ipake kata saba, si ertina pemabuk. Jadi, peminum anggur enda situhuna, lebih tepat pemabuk enda, lebih tepat bahasa Indonesia enda, terjemahan bahasa Karo enda mungkin. Sabab bahasa Indonesia, di antara peminum anggur, bahasa Karo pemabuk nina lebih tepat, pemabuk. Peminum anggur lenga tentu mabuk. Lit nge kalak tiap wari minum anggur, sitik saja tiap wari, ia peminum anggur. Tapi di terjemahan aslina, saba, ia lebih tepat ku terjemahan Karo enda, pemabuk maksudna. Ola pertemani pemabuk. Ola kam lit i tengah-tengah kalak pemabuk, bage me gelarna. Jenari pelahap daging. Jadi, di bahasa Karo, merangap. Merangap. Bahasa Indonesia, pelahap daging. Pada ge si lebih tepat. Sinin bahasa asli, selalu bage, adina menafsir enda, terpaksa memang kita kembali lalap ku bahasa aslina. I bas bahasa aslina ipake kata basar. Basar enda ertina daging, ntah pe kulit kerabat tubuh. Gia bage, adi sinin apa, penafsirenna, terjemahan enda, i bas kalimat enda lebih imaksudken ku bas kedagingan. Jadi, labo maksudna ola pertemani kalak si megegeh man, lang. Tapi ola pertemani kalak si rangap. Bage maksudna. Ola pertemani kalak si rangap, artina kedagingan. Jadi lebih kena terjemahan bahasa Karo enda. Rangap ningen enda kam langa tentu soal man ngenca, adi rangap enda. Rangap langa tentu soal man. Rangap nandangi sen, rangap nandangi taneh, oke. Rangap nandangi harta, rangap enda lebih mendalam, lebih tepat ras bahasa asli. Jadi, nina jenda pesanna, ola pertemani kalak si bage, kalak si pemabuk-pemabuk dingen kalak si rangap. Si pelimaken. Ayat 21 kita genduari. Nina bas ayat 21, sebab jadi kalak musil me ia, bas bahasa Karo. Sebab jadi kalak musil me ia. Titik. Adi medem saja pendahinndu, nandangi lanai bo kam ergonje. Bas bahasa Karo. Adi bas bahasa Indonesia lebih lengkap makna. Karena si peminum dan si pelahap menjadi miskin dan kantuk, membuat orang berpakaian compang-camping. Ya, adi siperdiateken ka pe terjemahan enda duana la ka bo enda seri. Sebab adi bas bahasa Karo, bas Pustaka Si Badia, lanai ergonje nina. Adi lanai ergonje, enggo lanai lit, lanai pake, bage. Adi compang-camping, lit denga. Merigat-rigat. Deka me kap adina terjemahan enda megi kin. Maka balik kita ku bahasa asli, mari dage sini uga ka nina bas bahasa Ibrani. I bas bahasa Ibrani ipake kata kara. Kara. Kara enda terjemahken bas bahasa Inggris, tear in pieces. Artina, koyak berhelai-helai. Berarti compang-camping. Jadi lebih tepat compang-camping, asangken lanai ergonje. Sadi lanai ergonje lebih ekstrim me. Tentu kita harus kembali ku bahasa asli lalap. I bas bahasa asli, compang-camping lebih tepat. Janah, kerna tunduh ndai, i bas bahasa Ibrani, aslina ipakena kata num. Adina nin terjemahan Karo medem. Nin terjemahan bahasa Indonesia, kantuk. Medem ras kantuk, lain. Medem, enggo lanai sadar. Adi kantuk, sung sadar denga, banci denga kang ngaloi adi kantuk. Uga nina bas bahasa asli, kepeken bas bahasa asli, num enda banci ertina kantuk, banci ertina medem. Jadi duana terjemahan la salah. Ertina, kalak pemabuk ras rangap kedungenna uga pe musil geluhna, enda situhuna intina ayat 21 enda. Jadi alu bage masuk kita genduari ku pengkenaina. Ada, bagi tujun kitab Kuan-kuanen itulis me gelah kalak si langa erpengalamen. Jadi tujuan me si baca ndai, enggo ndai si orati. Tujuan kitab Kuan-kuanen enda itulis e me gelah kalak si langa erpengalamen bijak ntah pe pentar ndalani geluh enda. Bage pe gelah kalak si nguda denga ndatken pengajaren si benar. Enda situhuna tujuanna. Soda kam enda man anakku nina ndai si nin bahanta enda bage, berarti enda tujuanna alamat kata enda man kalak si nguda denga. Gelah kalak si nguda denga ndatken pengajaren si benar guna geluhna, e maka natsta enda pe ngajarken man kalak si nguda denga gelah metenget i bas ndalani geluhna. Si peduaken, ia harus metenget kerna ras ise ia erteman, ntah pe bergaul. Untuk mengenal seseorang, lihat dengan siapa dia berteman baik. Adi tandaindu atendu aku, nen saja ise teman-temanku. Uga kal pe lit nge kami perserina maka e teman baikku. Oke. E maka si tandai nge jelma enda ras ise temanna bergaul, ras ise ia rusur pulung, ise teman baikna, ise temanna berkomunikasi, e sedikit banyakna seri pola pikirna. Jadi, adi tandaindu atendu sekalak jelma nin, ise-ise saja temanna. Adi kalak si la terpake nge temanna teremen, ia pasti la terpake. Enggo pasti. Sabar si engkakna maka meriah. Oke, jadi, maka ilarang bas pustaka enda, ola kam i tengah-tengah kalak si peminem-minem ras kalak rangap, ula kam erteman ras. Jangan kamu berada di antara, nina. Ula kita lit i tengah-tengahna. Si peteluken, kuan-kuanen nuriken uga kedungenna nasib geluh kalak si la rorat, kalak pemabuk bage pe rangap, uga dungna nasibna enda ituriken. Geluh ras masa depanna ipertaruhkenna. Enda ndai adi sioge bas Pustaka Si Badia enda. Jadi, adina kalak si bage ndai kira temanna, kedungenna da kam adi mabuk, ma lanai bo ku juma, bage me gelarna adi mabuk, ma lanai erbinaga. Adi mabuk, ma lanai lit ukurna pe fokus, adi gelarna pe mabuk. Lanai fokus ia ngukurken masa depan enda. Kai pe ninda lanai bo jelas alokenna. Pengeranana pe lanai bo ka tangkas bage, lanai jelas. Ya, pe ka kalak si rangap, adi kalak si rangap, dirina kang seukurken e. Kalak uga pe kalak je kerina la soal bana gelah bana enggo hebat bage. Kalak si bage, adi e nge si pertemani, kedungenna ia pe jadi kalak musil. Kita pe enggo ikut-ikuten ras kalak si ndai. E maka medem-medem saja ka enggo dungna dahinta. Nina, adi medem saja pendahinndu, i bas bahasa Karo, nandangi lanai bo kam ergonje, nina ndai. Nandangi compang-camping uisndu e, nina, maksudna ngatakenca, nandangi kadendu pe lanai bo lit. Oke. Enda pesan. Tentu rikutken bahanta enda jadilah pentar, ras enda tentu pesan man keluarga nge enda. Enda me kuakap si man pesehenta kari, i bas perpulungen jabu-jabunta minggu enda, Tentu erpengarapen kita, kata enda banci tole mpegegehi kalak si nguda denga, gelah ola nanamina bagi kita kal serana bage, sabap mungkin kita la ka mera lit si ngajarkenca, si nanami ka kegeluhen si mesera. Jadi gelah generasinta la ka pagi mesui kal akapna bagi si nanami kita, si ajarken ka man bana. Bagenda me kuakap, kekelengen Tuhan, catatan-catatan si banci ibahan kami i bas Retreat Center nari. Mbera catatan enda banci nampati kam kerina mpersiapken dirindu, ras Rebu ena banci idat perpulungenta pesan-pesan, jenari ula kam lupa ngikutisa ka i bas sermon perpulungen jabu-jabu minggu si reh. Pesan kami man bandu kerina, bagiken channelta enda, subscribe, peseh man nterem jelma, gelah ola kam ngenca ndatken pasu-pasu i bas channelta enda, tapi nterem kalak si ndatken pasu-pasu. Enda me kuakap si banci peseh kami kekelengen Tuhan, kurang lebihna mohon maaf. Dibata si masu-masu kam kerina, mejuah-juah man bandu kerinana.